Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 9 March 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tikuyamba phunziro latsopano. Phunziro limeneli likunena kuti zimatheka moyo uno kukutidwa ndi mdima, zimatheka munthu kuyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa. Kulimba mtima mnyengozi ndiko kumakhala chionetsero chakudalira Mulungu yekha basi. Ameni. Moyowu zimatheka kuti tisaoneke na kalikonse kabwino, kukhala ngati tachitika tsoka, kukhala ngati kuti takhala wanthu opanda ntchito ndipo chabwinonso mwa ife sichimaonekanso. Zimatheka, zimatheka kwambiri zedi. Zimatheka kunena kuti ukafika pokhala ngati kuti moyo wako uchoke, mwina chifukwa cha matenda, mwina chifukwa cha nkhawa, mwina chifukwa cha zokuchitikira, osaonanso cha phindu chokhalira moyo ku dziko lapansi. Zimatheka utasweredwa mtima, zimachitika. Tandimvetsani. Koma pamene munthu walimba mtima, umapitabe chitsogolo, chifukwa kulimba mtimako ndiye chimakhala chionetsero chakunena kuti umadalira Mulungu, popeza kuti nyengo zoterezi zimakukakamiza kuti uchite ziganizo zolakwika. Koma tsopano pakukana kwako kuti ine sindipanga zimene nyengo ikundikakamiza kuti ndichite, chifukwa ndikudziwa kuti Mulungu ali nane, ndipitirirabe kuyenda naye, ndipitirirabe kukhala naye, ndipo ndipitirirabe kumtumikira. Kulimbika mtima kumeneko ndi kumene kumakhala chionetsero chakuti umadalira Mulungu. Ndipo nyengo zimenezi, okondedwa, sizikhala zonena kuti kapena udalirenso munthu kapena uyembekezere kena kalikonse mwa anthu ena, ayi, koma pa Mulungu yekha basi. Ndikamakamba kuti Mulungu yekha basi, ndikunena kuti Mulungu yekha basi, chifukwa zimatha kuchitika zina zimene ngakhale amene akuyandikira amakanika kuti akumvetsetse. Amene angakumvetse ndi Mulungu, ndi Mulungu basi. Okondedwa, phunziro limeneli loyamba likuchokera pa Salimo 23, kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 6. Mawu a Mulungu mchichewa chalero akuti, Yehova ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Amandigoneka pa msipu wobiriwira, amanditsogolera ku madzi akumwa abwino, amautsitsimutsa moyo wanga, amanditsogolera m'njira za chilungamo chifukwa cha dzina lake. Ngakhale ndiyende mchigwa cha mdima wakuti bii, sindidzaopa choyipa, pakuti inu muli ndi ine. Chibonga chanu ndodo yanu zimanditonthoza. Mumandikonzera chakudya adani wanga akuona. Mumadzoza mutu wanga ndi mafuta, chikho changa chimasefukira. Zoonadi zokoma ndi chikondi chosasinthika zidzanditsata masiku onse a moyo wanga, ndipo ndidzakhala mnyumba ya Yehova kwamuyaya. Ameni. Ndipo pa mawu a Mulungu amene tawerengawo, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti moyo wa dziko lapansi ndi wosautsa, uli ndi anthu oyipa ndi achipongwe, adani achilungamo, amabodza, opondereza ndi wodyera masuku pamutu pa mzawo. Oterewa ndi amene amathandizira kuti moyo wa ena uzivutika kwambiri. Amundimvetsa? Tikamadandaula anthufe mdziko muno, zina zimene zimatipangitsa tizidandaula nkuti mudziko muno oyipa alimo, anthu amene safunira anzawo zabwino alimo. Okondedwa, aliko anthu achipongwe, alipo anthu adani achilungamo, alipo anthu amabodza kwambiri, opondereza wena ndi ongofuna kudyera masuku pamutu pa anzawo. Alipo anthu amene ndikuyankhula pano, wena okondedwa ali kusautsidwa kwambiri, amapemphera inde, koma akudutsa miliri yochuluka chifukwa chonena kuti wena wake achikhalidwe choyipa Akuvutitsa moyo wawo. Alipo anthu, okondedwa, amene amafuna kungomuvutitsa munthu ameneno cholakwa chenicheni palibe. Tazionapo ife mmoyo zimenezi. Enanso chifukwa chongokhumudwa ndi madalitso amene Ambuye wakupatsa, mwinanso na kukhumudwa ndi chisomo chimene Ambuye adayikiza pa iwe, akamakuona umankhala ngati kuwaopseza ndi amachita zolimbana nawe. Enanso mwina chifukwa amafuna kuti udziwagwadira, udzapembedza iwe, pakukana zimenezo adasandutsa moyo wawo kukhala adani ako. Zimachitika zimenezo. Alipo anthu opondereza kwambiri zedi. Mzawo asachite aka, aphadza, asatere, aphadza, asatere, aphadza, kungokhala chiphazi chomvetsa wena mbebe. Zimachitika. Aliponso, okondedwa, anthu ena ogwira anzawo ukapolo, iwo omadyera masuku pamutu pa anzawo. Wena kumatangwanika kuchita izo, iwowo nkumangopindula ali chete. Ndipo kwa iwowo moyo woterowo amati ndiye moyo wabwino wopangitsa kuti anzawo adzilira, iwowo akuchepa. Ndili nawo anthu, okondedwa, amene zimene ali nazo lero adazipeza podyera masuku anzawo pamutu. Ali ndi chuma, ali zingapo zimamatha kuloza oonena, amati izi zinzawo, koma kunena kwa chilungamo adazipeza mwa njira ya chipongwe kwa anthu ena, moti wena moyo wawo udavuta chifukwa cha iwowo. Mdziko sitingazithawe, zilipo zimenezi. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu kuti machitachita amenewa ndi amene amayatsa moto opweteka miyoyo ya anthu. Makhalidwe amenewa ndi achipongwe kwa munthu, moti anthu akamalira zina zowaliza ndi zimenezi. Sikuti iwo ndi olakwa ayi, sikuti pachimene achimwa ayi, koma machitachita amene ndatchulawa ndi amene amakhala lizunzo lalikulu pa moyo wawo. Okondedwa, nchifukwa chake wonse okhulupirira Mulungu ndi wofuna kuchita choonadi amafunika kulimba mtima ndi kudalira Mulungu yekha basi, popeza anthuwa sitingachotse, popeza anthuwa alipo ndipo nthawi ndi nthawi timapanga nawo interact. Munthu amene akufuna kutumikira Mulungu, munthu amene akufuna kuchita choonadi, anafuna akhale ndi mbewu mkati mwake yakulimba mtima, akhale ndi mbewu mkati mwake yakudalira Mulungu yekha basi. Idzifikapo nthawi yongoona thandizo lako mwa Mulungu amene, chifukwa ndimati ndikambe, anthu amabwera mmoyo wanu, adzachokanso moyo wanu. Anthu amakhala abwezi lero, mawa adzakhala achipongwe. Anthu ena ukapanda kuchita zimene iwo amazifuna, amakhalanso iwowo oyatsa moto wa moyo wako ufuna kumvetsa mbebe. Zimachitika, taziona zimenezi. Ndichifukwa kuti ngati inuyo mudatsimikizika kuti mudzakhala wopemphera, mudzachita choonadi, munafunika mukhale ndi mbewu iyi yakulimba mtima, mbewu iyi yakudalira kwambiri Mulungu kuposa munthu. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, Salimo la Davide, mawu oyamba kuti, "Yehova ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu." Kumpanga single out Mulungu, kuti Mulunguyo ndi woposa anthu. Anthu alipo, okondedwa, amene amati, "Kopanda ine simungatere, kopanda ine Munafunika mudutse level imene ija yakuti, inde, inu mumandithandizira, inde, muli ndi maluso, inde, muli ndi kaphindu aka, inde, koma zimenezi za amene amazivomereza kuti zizichitika ndi Mulungu. Mwa ichi ine nkachita ubale ndi Mulungu ameneyi, olo inuyo mtachoka, Mulungu ali nkuthekera kosakaso wena kuti akhoza kundithandizira. Mulungu ali nkuthekera koyima nane ndipo sindingasowe kanthu. Kunena kwina nkakuti munafunika moyo wanu muwuze kuti Mulungu ndi wofunika kwambiri kuposa wanthu. Amene Mulungu ndi wofunika kwambiri zedi pa moyo wanu kuposa wanthu. Zimene wanthu sangachite, Mulungu akhoza kuchitirani. Zimene wanthu akhoza kuthawa, Yehova sangathawe. Mudziwuze mkati mwanu, pa vuto lina lililonse, mu nyengo ina iliyonse. Mulungu mmoyo wanu ndi wofunika zedi kupambana kupezeka kwace. Alipo pena panopa ndi okhumata, amadalira ena ake amene amadalirawo lero sakuonekanso, adawanyata phula kuanamizanamiza, lero lisakupezeka. Ndimati ndikambe nawe m'bale wanga, dziuze kuti Mulungu ndi wofunika kwambiri pa moyo wanga kupambana kupezeka kwa wanthu. Musalire kuti aja kulibe, musalire kuti awawa ndi akuwukirani, musalire kuti awawa akumvetsa mbebe moyo wanu. Ayi, Mulungu kupezeka kwake mkati mwa moyo wanu ndikofunika kwambiri zedi, ndipo inu simungasowe kanthu. Yehova alipo. That's why lemba likuti, "Yehova ndiye m'busa wanga, sindidzasowa kanthu." Ameni. Ziwuzeni mawu amenewa: Yehova akapezeka mnyengo zanga, akapezeka mmoyo wanga, akapezeka mzochita zanga, chipambano chilipo, popeza iye ndi wamkulu, iye ndi wamphamvu, iye ndi wabwino kupambana kupezeka kwa wanthu. Nyengo zambiri, abale okondedwa, pamene tikudutsa mnyengo zimene vanthu akutionetsa mdima mmoyowu, vanthu akutiyendetsa mchigwa cha mthunzi wa imfa, vanthu akutipondereza, vanthu akutichita chipongwe, vanthu akudana mchilungamo chimene tanyamula, vanthu akutinamizira, vanthu akutipondereza komanso kufuna kutidyera masuku pamutu, dziwani, olo atapita amenewo, inuyo simufa ayi, inuyo zanu sizilowa pansiso ayi, chifukwa Yehova amene mudamkhulupirira akakhala nanube mudzapambana. Mati ndikuwuzeni, alipo pena amene no adasiya anzawo, adanyoza anzawo, iwo amadzitenga ngati ndiye ofunika kwambiri zedi, koma atasiya ena aja, ndimati nkambe nanu, Yehova adakweza kwambiri ndipo adafikitsa pa mlingo wonena kuti aja amene ankanyozadzana sadaganize. Iye amene adakulengani ali ndi pulani ya mphamvu ndi yabwino mmoyo wanu, mkhulupirireni. Ndikufuna ndikuthotholeni pa malingaliro amene mwina mudabyalika odalira anthu kwambiri. Anthu a mdziko ili amasintha mawanga, lero akhoza kukhala abwezi, mawa ndi adani theretu amene akhoza kukwanitsa kuchotsa moyo wanu. Zimachitika zimenezi. Mudalire Yehova ndipo mudziuze kuti Mulungu amene ndimkhulupirira ndi wamkulu kwambiri, ndi wabwino kwambiri, ndi wopambana kwambiri, ameneyi ndi woposa kupezeka kwa wanthu. Ameni. Namba 2, zindikirani kuti machitachita a Mulungu moyo wanu ndi abwino kwambiri. Olemba Salimo akuti, "Amandigoneka pa msipu obiriwira, amanditsogolera ku madzi akumwa abwino." Pakuti adafika pokulengani Mulungu amene, ndipo pamene mwampatsa inu moyo wanu Mulungu amene, khulupirirani kuti ngakhale nyengo singaoneke monga mmene adakulengerani, komano Mulungu weniweniyo ali ndi malingaliro abwino pa inu. Anthu a dziko lapansiwa ndi amene amakwanitsa kukhala ndi malingaliro zonyasa pa ife, ndi amene amakwanitsa kumatinenera mabodza, ndi amene amakwanitsa kumatichita chipongwe, ndi amene amakwanitsa kusatifunira ifeyo zabwino, kumayesayesa kuyipitsa mbiri zathu. Ndimati nkambe nanu, koma iye Mulungu amene adakulengani, iye Mulungu amene adakuyitanani, iye Mulungu amene adayika chisomo chake pa inu, ali ndi pulani yabwino ya moyo wanu. Akondedwa, mudzidziwudza mawu amenewa yakuti iyeyu akundiongolera. Ndiye nthawi zina akamakhala ngati kuti akukutengera ku msipu obiriwirawo, iwe mwina maso ako samaziona zimenezozo. Unafunika ungomukhulupirira, popeza kunena kuti adakulenga, ali nawe, akukudziwa kwambiri kupambana kena kalikonse. Zabwino zofunika mtima wako Yehova akuzidziwa. Anthu abwino amene akhoza kukuthandizira, anthu abwino amene akhoza kukusunga, anthu abwino amene akhoza kukuonetsa chikondi cha Mulungu, Mulunguyo amawadziwa ndipo amakutengera ku zimenezo. Nthawi zina njira yokutengera ku zimenezo simakhala monga mmene umalingalirira. Nchifukwa chake ndikupempheni, musamalimbane naye Mulungu. Ngati akuchita Yehova, mvereni namukhulupirira, ndipo limbani mtima kwambiri zedi kupita chitsogolo. Ameni. Okondedwa, kanthu kena, ukadziwa kuti Mulungu ali ndine, Ukadziwa kuti Yehova amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi, mwana wake ndine, ukadziwa mphamvu zimene Mulungu amene iwe umkhulupirira ali nazo, mantha amachoka. Pamene pabwera ku chionetsero chakulimba mtima. That's why ndikuti inu ana Achauta mudzikhala ndi mbewu yakulimba mtima ndi chionetsero chakuti mumadalira Mulungu yekha. That's why malemba akuti, "Ndingakhale ndiyende mchigwa cha mdima wakuti bi, sindidzaopa choyipa, pakuti inu muli ndi ine." Amene zingafike povuta bwanji, as long as ndili m'manja ake Achauta, mantha ndilibe, chifukwa chobweracho chikumana ndi Mulungu wanga wamphamvu. Malingaliro amenewa ndi amene adayenda nawo atumiki akale amene adaonetsera za mphamvu za Mulungu. Kupambana mnyengo zotisautsa kumachitika tikazindikira pa mlingo umenewo wakuti ngakhale zondiopsezazo zingabwere, ngakhale awangachite izo, ngakhale nyengo ingatere, ngakhale pakamwa pawo pangatuluke maphuzo onyoza ine, ngakhale izi sizikuchitika monga ndimaganizira, ngakhale izo zozandivuta motere, koma ndikudziwa kuti Mulungu wanga ali ndine. Ndilibe mantha, sindipangidwa disturb ayi, popeza Mulungu wamkuluyo pa izi zakudziwa ndipo ali nane. Ameni. Ukafika podziuza mawu amenewa, mpamene kulimbika mtima kumaoneka, mpamene umapukuta misozi nkupita chitsogolo, mpamene umakwanitsa kuchita zimene anthu sanganizako. Chiyembekezo cha anthu nkumakhala kunena kuti udzilira, koma iweyo umalimba mtima nkupita chitsogolobe, umalimba mtima nkumenya nkhondo, umalimba mtima nkupempherabe, umalimba mtima ndi kuchitabe chilungamo cha Ambuye, umalimba mtima nadalira Mulungu yekha mzochita zako, chifukwa ukudziwa kuti ngakhale zikuvuta chonchi, koma Yehova alipo. A, Yehova alipo. Amene Yehova alipo. Ndipati ndikuwuzeni akondedwa, munthu amene amafika pa mulingo umenewo, munthu amene amadzibyala pa mawu ngati amenewa, sachititsidwa manyazi. Sizitheka. Simungadalire Yehova, Yehova nkukutayani, kulibe. Simungayamdalire Yehova, Yehova nkuyani chipongwe, kulibe. Aliyense amene amafika pa mulingo onena kuti Yehova wamdaliradi, walimba mtima kuchitabe zake za Yehova, Yehova samakhala chete. Listen to me, Yehova samakhala chete. That's why Bible kuti amandiyalira gome nkuona kwa adani. Nthawi zina Mulungu samasuntha adani aja kuti ali ayi, amalola kuti adzitiona. Yehova nkumachita zake mu mphamvu yake. Palibe mdani amene angayandikire Chauta nkungonjetsa Chautayo, kulibe. Ubwino wake ngonena kuti wina aliyense amene wadzisandutsa mdani wanu alibe mphamvu ndi kuthekera kuti akhoza kuthyola mphamvu za Ambuye nakakufikirani, zosatheka. Moti ngati muli m'manja mwa Ambuye, dziwuzeni muli m'manja moyenerera. Moti ngati muli pansi pa ulamuliro wakumwamba, dziwuzeni zili bwino, chifukwa Yehovayi adzichita zinthu. Alipo ambiri amachita mantha chifukwa choti ena akamba izo, ena akunyoza motere, ena ali mapulani otere. Ayi, musachite mantha. Yehovayi amakwanitsa kumakuchitirani inuyo zabwino, adaniwo aja nkumaona maso kuti zizatsobola zenizeni. That's when they realize kuti how deep is the love of God towards you. Mpamene amadzafika pozindikira kunena kuti Mulungu adayika chisomo chake pa inu chimene nchovuta kuti achichotsepo. Amene mukamkhulupirira Ambuye kuti, "Ambuye, ine ngakhale zingatere, koma ine ndiyenda ndi inu, ine ndidalira inu, ine maso anga pa inu sindichotsa," Yehova amabwera namachita zake, amadzodza mutu wanu mafuta, inuyo zanu nkumayendabe pakatikati pa anthu amene sakufaniza bwino. Amadzaza chikho chanu nkumafika posefuka, zokoma ndi zakuyanja nkumakutsatani, uchite kukutsatani, uchite kukulondololana, kamuli kuti kamutani, izozo nkumakutsatirani, uchite mokutsatirani, uchite mokutsatira, osati nikuzitsatayi, koma izozo kumakutsatani, ukakupezani, ukakupezani, ukakupezani. Inu nkumadabwa kuti ndatani ine? Ndimaganiza ngati kuti ndata, ndimaganiza ngati kuti ndipalibe chimene ndingachite. Kutengera pa mawu a aujeni, kutengera pa kuona kwa aujeni, kutengera zimene awo amandifunira, sindayembekeze kuti nkhoza kukhala ndizi, koma ndafika bwanji apa? Yehova ukamkhulupirira amachita zimenezi. Ndikambirana abale okondedwa. Zilipo zambiri zimene Yehova ali wokonzeka kukuchitirani, koma inuyo mufike podziuza ndili ndi Yehova, mufike podziuza ndidalira Yehova, ndipo kukhulupirira kwanu kukhale pa Yehova yekha. Palibe munthu adalira Yehova, Yehova nkumtaya, kulibe. Adzayenda nanu, adzachita zanu, adzamenya nkhondo zanu, inuyo muli chete. Chomaliza ndi chabale okondedwa, Mulungu akamachita zake pa inu pamene inu mwalimba mtima namukhulupirira, musakomedwe ndi maumboni amene mukumana nawo kuti mpakana muyambenso kutayirira, ayi. Pamene mudzipangire nokha chiganizo choti napa Yehova pa sindidzachoka. That's why ndime namba 6 kuti ndipo ndidzakhala mnyumba ya Yehova kwamuyaya. Mudziwuze kuti ineyo ubale wanga ndi Yehovawo ayitere basi kanchimthere, sinchokapo apa, chifukwa kuthekera kwa mphamvu yanga sikuli mwa ine ndekha koma kuli mwa Ambuye. Popeza chipambano changa chili mwa Yehova, tsogolo langa lili mwa Yehova, thandizo langa lili mwa Yehova, ineyo pa Yehova pa sindidzachoka, ndidzayimabe, ndidzakwaniritsabe za iye. Nkwabwino Yehova adzikondwera nane, kaya anthu andida kaya antani, zilibe ntchito, koma ndidzachita choonadi cha Mulungu, kaya wina chimpweteka kaya wina, ndidzakhalabe mzimenezo. Okondedwa, mukamapitiriza kuyendabe mwa Ambuye motero, nayenso Mulungu zokoma zimene amachita zija sakusiyirabe. Kufanikabe ndi wena amene mwinayamba kugwa ulesi kamba ka mmene nyengo zawo zilili, afika pomadziuza kuti mwina kapena ndingosiya izi ndi ndili ndi mawu kwa inu. Dziko nchoncho limachita zotero, sindinu soyamba kuchitirani ayi, limachita ndithu mkukhala kwake. Dziwuzeni Yehova ngofunika kwambiri pa moyo wanga, dziwuzeni ndilibe mantha popeza Mulungu ali nane, nkhondo yanga amenya ndiye. Dziwuzeni Mulungu awanga sadzandisiya ndekha, machitachita ake adzaonekera, ndipo mwa umboni wonse amene Yehova adzandipatsa ndidzakhalabe pamaso pa Yehova masiku onse a moyo wanga. Okondedwa, ukamadziuza chonchi, awawa amakhala maziko akulimbika mtima. Mukadzaona kuti atumiki a Mulungu ambiri amene akhala nachitidwa zipongwe zambiri, nayankhula zambiri, koma amapitabe chitsogolo, adayala maziko amenewa, adalimba mtima, ali ndi mawu amene paokha amadziuza, ndipo amakhala monga mwa mawuwo, amapitabe chitsogolo. Mukadzaona anthu akudutsa m'mikilo yambiri koma ali kupitabe chitsogolo osabwerera mbuyo, izi zili zimene amatsatira. That's why ndikunena kuti mphunziro limeneli tikhale tikuyang'ana zimenezo. Abale okondedwa, kwaona banthu amene atakumana nazo adalimba mtima nadalira Mulungu yekha ndipo adapambana, sadachoke pamaso pa Mulungu. Inunso muchite chimodzimodzi. Ambuye akuthandizeni, abale okondedwa, kuti muzonse zokupinjani inuyo muyimebe ndi Mulungu ndikuchita zimene Mulungu akufuna. Okondedwa, mudzapambana kwambiri ndipo maumboni sadzakata pamene mudzakhalabe pa chiganizo choyimabe ndi iye nthawi zonse. Hayi, kaya zanu zili bwino, ngakhale ife kamadzakupezani muli ndi Ambuye kumwamba mukalowa. Mulungu wabwino wamkulu athandize moyo wanu kuyimabe zimenezi. Amen. Adalitsa achita monga mwakufuna kwake, tekayo wasamala zaine akaona misozi.